Всем привет! Тема сегодняшнего урока – наречие. Наречия чаще всего относятся к глаголам и обозначают признак действия. По значению наречия делятся на следующие виды. Наречие времени. Вопросы «кашан» – когда, «кашаннан» – с каких пор, «кашанга дейін» – до каких пор. Например, «бурун» – раньше, «казыр» – сейчас, «ертеден» – издавна, «кеш» – поздно, «енді» – теперь, «жақында» – скоро, «кешке» – вечером, «таңертең» – утром, «күндіз» – днем, «алдың күні» – позавчера, «күнде» – каждый день, «былтыр» – в прошлом году. Наречие места. Вопросы «қайда» – қай жерде, «куда» – где, «алға» – вперед, «артқа» – назад, «төмен» – вниз, «жоғары» – вверх, «сонда» – там, «мұнда» – здесь, «ілгері» – впереди, «артта» – позади, «сыртта» – снаружи, «іште» – внутри. Наречие образа действия. Вопросы «қалай» – қалайша, как, каким образом. Баяу – медленно, ақырын – потихоньку. Бірден – сразу, кенет – внезапно. Шапшан – быстро, тез – быстро. Бұрынғыша – по-старому, жаңаша – по-новому. Қолма-қол – собственноручно. Жазбаша – письменно, дұрыс – правильно. Наречие причины. Қалай, как, неге, почему, не себепті, по какой причине, неліктен, отчего. Босқа – зря, амалсыздан – вынужденно, себепсіз – без причины, шарасыздан – от безысходности, амалсыздан – поневоле, лажсыздан – вынужденно. Наречие цели. Вопросы не үшін, для чего, неге, зачем, не мақсатпен, с какой целью. Қасақана – нарочно, әдейі – специально. Наречие усиления. Вопросы қалай, как, қандай, какой. Ен – самый, аса – очень. Орасан – очень, весьма. Әбден – совсем. Мүлдем – совсем, сәл-пәл – чуть-чуть. Наречие количества и меры. Вопросы қанша, неше, сколько, қаншадан, нешеден, поскольку. Көп – много, аз – мало. Соншама – столько, бір-бірден по одному. Талай – немало, қыруар – множество. Наречия делятся на непроизводные и производные. Производные наречия образуются с помощью суффиксов и падежных окончаний. Например, суффиксы ша-ще. Қазақша по-казахски, орысша по-русски, балаша по-детски. Суффиксы дай-дей, тай-тей, лай-лей подчиняются правилам схемы аффиксов. Группа ДТЛ. Например, ақшалай – деньгами, текелей – напрямую, шекелей – в сыром виде. Суффиксы дайын, дейін, тайын, тейін также подчиняются правилам схемы аффиксов. Группа ДТН. Например, қасқырдайын – как волк. Тотыдайын – как попугай, булақтайын – как ручей. Суффиксы шама, шеме, шалық, шелек. Например, осыншама – такой, соншалық – столько. Суффиксы сын, сын, кешкісін – вечером, ертеңгісін – утром. Производные наречия образуются также с помощью окончаний пространственных падежей. Исходный падеж алдынан – спереди, оннан – справа,
Местный падеж жазда летом, түнде ночью, дательно-направительный падеж артқа назад. Многие прилагательные могут употребляться как наречия. Например, жылдам, быстрый, быстро, жақсы, хороший, хорошо, қиын, трудный, трудно, оңай, легкий, легко. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии и увидимся в одном из следующих уроков.